Ministériu Edukasaun sei foti medidas ba diretór Eskola Sekundária Jerál númeru 2 Baucau, ne'ebé mak autoriza estudante sira halo prátika arte marsiál iha resintu eskola. Relasiona ho vídeo ne'ebé mak virál iha rede sosiál, ne'ebé mak hatudu estudante husi Eskola Sekundária Jerál númeru 2 Baucau, ne'ebé uza resintu eskola nian hodi prátika arte marsiais. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hateten, sei foti medida hasoru profesór no diretór eskola ne'ebé mak autoriza estudante sira prátika arte marsiál iha resintus eskola nian. Iha Facebook ne'e. Depois de ezame nasionál, inspesaun jerál, ha'u-nia sira sei bá to'o iha ne'ebá para atu haree, investiga didi'ak problema ida-ne'e. Tanba iha fatin-fatin, sempre ita fó hanoin ona, mós ita koopera di'ak ho autoridade seguransa sira liu polísia, para atu nune'e fó seguransa ba situasaun ida-ne'e. Maibé na realidade, ne'ebé mak iha média sosiál, iha Baucau, estudante sira prátika arte marsiais, maske la naran sá, maibé ita naran sá ona katak rezolusaun governu nian katak sei labele aplika arte marsiais ou arte rituál iha eskola. Tanba ne'e ita sei foti medida sira ba profesór sira, diretór eskola sira ne'ebé mak, eskola ne'ebé maka nia estudante rasik prátika ida-ne'e. Antes ne'e, governu hasai ona rezolusaun hodi suspende atividade arte marsiál no arte rituál, nune'e mós Ministériu Edukasaun hasai sirkulár ida hodi bandu estudante no profesór sira atu prátika arte marsiál no arte rituál iha resintu eskola nian. Lamberto da Silva, GMN.